Díomh háirte Gaeilge gamer an seo agus aniu tá mé ag Emerge Street Fighter 2 nó ag Emerge bharla mar rá mar is é seo an céad físclaithe a raibh dúil mór agam an nuair a bhí mé óg agus mar sin an dúchlean atá rom aniu ná a bheith ag fáil amach cé chomh maith nó cé chomh hulk is atá mé sa lá atá aniu an a trocha bliain ina dhé sin. Dillí a creidmhil go raibh sé trocha bliain ó shin nuair a bhí an cluiche seo san arcades. Mar sin dá méid cibhne ort ar an cluiche seo sna arcades is seanár nó seanbhan húpásta mar mé héin faoin am seo. Simúil atá mé ag géirí fáil amach fásta ná cé chomh maith is atá an cibhne matan atá agam lena special moves agus de réir cosúlachtaí tá siad agam go dtí seo an seo dúchlann agam cé go siad teacht Joy-Cons sin é. Lacham lena basics den coidjas mó Beiger. Round 2, fight! Maybe Dawson. Ooh. Fire! Yoga fire! Yoga fire! Uppercut a young Beiger nuair tá sé ag teanú an kick mar sin. Yoga fire! Yoga fire! Ní ra Hial mé go raibh mé mar an céadar agus an sin. Ra mé bás. Tá mé mar an isis. No gortaí a go dtí. An isis Dawson. Mé ag magú ar an nuair seo. Sin é. You win! Agus Ryu a bhí an páirsa is fearr lom is mar sin ghlacam leis inniu na special moves atá aige de glan mhór agam go dtí seo. Round 1, fight! Go bhfuil siad Jackar sin é tá siad Jackar a dhéanú lena Joy-Cons James fearr le controller eile go Miss John Lee. Haha, ínta. Kick go bhhain eile. No, go. Yeah. Tá an am hart. Dia Tarlian. Yay, tá an bú agam. Round 2, fight! Teanna go mai an isis. Uppercut, counter, sin rud is fearr teanna. Ooh. Tá siad ar an cliste. Whoa, hit me. You lose!
Dal Creature bheith smuoine bhar asir Cavéad rudaí a bhí nua go thomláin sa chlutha seo nuair a bhí sé ans na nógadí mar shampla bhí John Leon seo an céad ban a bhí an in chlutha mar seo riú agus go leor rudaí atá bonasa I físclaithí mar seo sa lá atá inniu ann mar cancels agus combos bhí siad san an den céad uair sa chlutha seo. Nis John Lee arás. Yo, tá an bu agam. Ní raibh mór an ach tá an bu agam sin an rud is fearrtaí. Tá an chlutha seo cóseán go bhfuil an USS órán. Níl mé ag iarraidh a bheith gar le Zangief mar gheallar sin mar gheallar na moves mar sin atá aige. Jab janta. Sin is fear an seoirúchan a dhéanú go minic an seo ag muid sé go maiile na Joy-Cons. Mar gamer cart tá mé ag cur an locht ar an controller cé go bhfuil an locht ar an sa sin é hurricane cútas Neil. You lose. Round 3. Fight. Nasa mar sin suja sin é haha tá an bu agam. You win. An carínta. Is Kevin Lom an level seo. Piasapaga sin é haha le second ó bhain paga. Nis cá dó na stáitíntia ó le mo dhearthar céan. Round 1. Fight. It's Kevin Lom show. Oh, smack again. Can I win that? Oh, Neil. Oh! You lose. Buaga man céidir eile thara. Fan go bheici muid. Trí lesar ó an eile. Ríiste a riú.
Haha, mar sin. Oh, that go mai cén. Well, bhío mé go mai sa lá tá aniu an sin an Jackar féidir. That really? Ah, níl. Mar sin. Tríal ó bhain eile. Ar ní raibh si fada uainn ar an sin tá mé ag éirí níos fearr. Get the bug to get the bug. Round one, fight! Shit. Shin. You win! Dilly a Craigwell go mé abalta an clíe seo a chríú ar level is Jackra ar an SNES nar a bhí mé óg. You lose! Cén a hara. Tóir trocar áir an get the bug le a hog. Kick away Nella Ryu. Kick away Nella. Yeah. Yes, well, mar sin tá an dúchlein deanta agam agus hep mé mar sin an rud a fuair mé amach na go ró na special moves de glamhór agam le cibhne mata ach an dóigh chun an tríd a bhuachan níl sé agam go dtí seo mar sin fáinní mé mar sin é. Bhí crack agam cé gur hep mé go hiomlán agus chuir sé go leor cibhne maithreais orm. Ach mar sin fáinní mé mar sin é don bhí sin seo mar níl mé ag éirí mé héin ag furbáis a ríist agus a ríist eile a haispaint. Mar sin, bé mé raisce an bhla háirte, amór, slán.